Chut! Tu entends? Le vent qui souffle sur Wanjan. Doux comme un souffle, froid comme un souvenir. Chaque flocon de neige. Une histoire qui attend d'être racontée. Et parmi les sommets, là où la lumière se penche et où l'or se glisse entre les arbres, vit une petite famille. Pas des gens, mais des bergers. Nobles, tendres, drapés d'écharpes rouges qui murmurent l'amour et la chaleur. L'un se tient fier, le gardien. Deux gambades à ses côtés, les cœurs qu'il protège. Ensemble, ils errent à travers la magie et la mémoire. À travers les chansons et les silences. À travers les secrets d'un village vivant qui écoute. Voici leur histoire. Celle de la lumière perdue, puis retrouvée. Du courage tissé dans la neige et la fourrure. Alors, ferme les yeux. Écoute bien. La montagne respire à nouveau. Bienvenue. Dans Belle Petite Famille, la magie de Wanjan. Le vent glisse doucement entre les sommets enneigés de Wanjan, emportant avec lui le murmure du soir. Les cloches de l'église résonnent depuis la vallée. Lentes. Tendres. Comme une berceuse chantée par la montagne elle-même. Tout en bas, le village scintille une poussière de lumière dorée sous le ciel violet. Chaque fenêtre palpite comme un battement de cœur. Vivante. Éveillée. Sur la colline, une silhouette se dresse fière, noble, enveloppée de silence. Une bergère allemande, le pelage caressé par le crépuscule. L'écharpe frémissant comme une flamme écarlate. En contrebas, deux petites ombres poursuivent les flocons qui tombent. Les chiots roulent dans la neige. Leur rire tissant un rythme de joie au cœur du silence. L'un bondit, mordant l'air. L'autre se renverse, perdu dans une tempête de rires blancs. La mère les regarde patiente, fière. La neige se dépose sur son museau. Fond dans la chaleur de son souffle. Elle incline la tête vers la vallée, comme si elle écoutait. Car parfois, le monde fredonne avant de rêver. Et ce soir, Wanjan fredonne. Quelque part, une musique s'éveille. Légère comme un souvenir, douce comme la lumière. La neige se met à tomber plus lentement, plus lourdement. Chaque flocon est une note, un secret. Un murmure annonçant quelque chose sur le point de renaître. Les écharpes brillent d'un rouge discret sur le blanc. Trois cœurs, un seul rythme. Et sous les lumières dorées du village, l'air semble vivant. Comme le commencement d'une histoire qui a trop longtemps attendu d'être racontée. La neige chuchote sous leurs pattes tandis qu'ils s'avancent vers le cœur de Wanjan. Les pavés scintillent, veines d'argent sous la lumière dorée. Chaque souffle s'enroule dans l'air, doux et blanc, comme des pensées qui dérivent. Des lanternes pendent bas au-dessus de la ruelle, leur verre tiède, leur éclat respirant lentement. Inspire, expire. Comme si elles étaient vivantes. Chaque lueur vibre d'une intention silencieuse. Le village ne dort pas, il écoute. Les chiots trottinent devant, le nez au sol, la queue battant en cadence. Leurs petites pattes dessinent des galaxies dans la neige. Partout où ils passent, de légères traînées de lumière les suivent, brillant comme des étoiles fondues. La mère observe, le regard tendre, mais attentif. Il y a ici quelque chose d'invisible, qui les regarde aussi. Pas avec méchanceté, juste avec curiosité. Comme un souvenir qui cherche à être rappelé. De vieilles enseignes de bois se balancent au-dessus des portes, boulangers, horlogers, marchands de bougies. Et pendant un battement de cœur, on dirait que chaque porte, chaque fenêtre, chaque flocon connaît leur nom. Les chiots s'arrêtent, oreilles dressées, fixant un mur proche où la neige ne tombe pas. À la place, un éclat glisse sur le bois, lentement, comme un souffle sous la peau. L'air change. Même les cloches se taisent. Quelque part, entre la neige qui tombe et la lumière qui vacille. Le village expire. Et quelque chose d'ancien commence à s'éveiller. L'air s'épaissit, neige douce, lumière lourde. Les chiots s'arrêtent devant le mur d'un chalet. Là où la lueur des lanternes se tord étrangement. Comme si elle retenait son souffle. Ils penchent la tête, curieux, une patte levée, le museau frémissant. Le bois devant eux vibre faiblement, un battement sous le givre. Et là, gravé parmi les motifs alpins. Une forme se met à luire.
Une porte, qui n'existait pas un battement de cœur plus tôt. Ses contours scintillent d'une lumière bleue, dessinant des fleurs de gentiane et d'édelweiss, qui s'ouvrent et se fanent dans le silence. Les chiots s'approchent, leurs pattes laissant dans la neige de petites empreintes de lumière. L'un renifle le seuil, l'autre pose son museau sur la poignée lumineuse. Le monde semble se figer. Même le vent oublie de bouger. Derrière eux, la mère bergère se dresse, l'écharpe effleurant le sol, les yeux reflétant la lueur de la porte. Il y a dans son regard une hésitation, une douleur de savoir. Certaines portes ne s'ouvrent pas sur des lieux, mais sur des vérités. La poignée tourne, ni par patte, ni par force, mais par invitation. La lumière bleue se répand comme un souffle. Froide, douce, infinie. Elle caresse leur pelage, leurs écharpes, leurs yeux. Et l'espace d'un battement, il ressemble à des fragments de ciel. À l'intérieur, la lumière tourbillonne. Murmure de couleurs, écho d'un endroit qu'ils ont déjà connu. Les chiots se tournent vers leur mère, cherchant la permission, ou le courage. La bergère incline la tête et acquiesce doucement. La porte s'ouvre en grand, et le monde bascule dans la merveille. La lumière se replie autour d'eux, lente, argentée, douce comme un souffle. L'air derrière la porte semble vivant, vibrant du parfum de pain et de cire chaude. Les murs brillent comme du verre fondu. Et à l'intérieur, des formes en mouvement commencent à s'éveiller. Pas des reflets, mais des souvenirs. Des échos vivants de tous les lieux qu'ils ont connus. Une terrasse de café à Paris. Un pont noyé de brume à Vienne. Un lac à Hallstatt. Où l'eau et le ciel reflétaient jadis leur joie. Chaque vision danse sur les parois, comme peinte par le temps lui-même. Les chiots regardent, les yeux écarquillés, les queues immobiles. Leurs petits souffles montent et descendent dans l'émerveillement. L'un d'eux avance d'un pas, sa patte luisant d'un léger éclat bleu. Quand elle touche la lumière, l'image ondule. Et soudain, le son de leur propre rire remplit la pièce. Des échos d'hier. La mère bergère baisse la tête, observant les souvenirs se tisser et s'effacer. Chaque lueur est un battement de cœur. Chaque éclat, une histoire d'amour portée à travers la neige. Le plus jeune chiot incline la tête, comme s'il écoutait une chanson que lui seul pouvait entendre. Une berceuse venue du passé, enveloppée dans le silence du présent. Et, l'espace d'un instant, le monde semble entier. Comme si chaque voyage, chaque pas, chaque aboiement de joie avait attendu de trouver ici son écho. L'air de la pièce lumineuse tremble. La lumière se plie, les couleurs se tordent. Les échos sur les murs vacillent, plus vite maintenant, trop vite. Comme des ailes effrayées. Un son doux, la première fêlure. De fines fissures rampent à travers les parois brillantes, luisant comme des veines d'éclairs. Les chiots se figent, les oreilles dressées, les yeux grands ouverts. La mère bergère gronde bas. Non de colère, mais d'avertissement. La chaleur de l'air s'éteint, remplacée par un froid qui mord. La neige s'infiltre, alors qu'aucune porte n'est ouverte. La lumière des murs commence à s'effriter. Les souvenirs se brisant en éclats. Les rires en murmures. Les visages en étincelles qui s'éteignent avant de toucher le sol. Les chiots gémissent doucement, se blottissant contre les pattes de leur mère. Leurs écharpes brillent plus fort dans la pénombre. Deux petites braises de courage. La pièce tremble. Les murs respirent une fois, deux, et puis tout explose dans un tourbillon de feu blanc. La neige danse là où l'air devrait être. Le sol se renverse. Les échos disparaissent avalés par le silence. Et dans ce silence, quelque chose d'invisible soupire. Vieux, las, brisé. La bergère baisse la tête, les yeux luisants de tristesse et de résolution. Car elle sait ce que cela signifie. La magie du village s'éteint. Ils reviennent dans le village, mais Wanjan ne respire plus. Les cloches qui autrefois chantaient à travers la vallée se sont tues. Les fenêtres qui brillaient d'une chaleur dorée sont éteintes. La neige tombe encore, mais plus lentement.
Comme si le ciel lui-même avait oublié comment rêver. La mère bergère avance, l'écharpe traînant doucement dans la neige. Derrière elle, les deux chiots la suivent de près. Rouges sur le blanc. Leurs petites pattes faisant le seul bruit qui reste au monde. La lumière qui suivait jadis leurs pas a disparu. Plus de lueur sous leurs pattes. Plus de chaleur dans l'air. Rien que le silence d'un monde qui retient son souffle. L'un des chiots s'arrête, les oreilles frémissantes. De quelque part, là-haut, dans la montagne, un son léger glisse à travers le froid. Une mélodie. Faible, fragile, comme l'écho d'une berceuse oubliée. Les chiots lèvent la tête. La mère s'arrête, écoute. Ce son, cette chanson. C'est le battement de cœur de Wanjan. Lointain. Faible. En attente d'être retrouvé. La bergère tourne les yeux vers les montagnes. Leurs reflets dorés perçant la pénombre. Sans un mot, ils se mettent en marche vers la musique. 3 écharpes rouges dans un monde devenu pâle. Chaque pas. Une promesse. Leur chemin descend en lacets vers un pont étroit voilé de givre. Le ruisseau en dessous repose immobile. Figé en plein champ. Le pont soupire sous leurs pattes. Le bois gémit doucement sous le poids du temps. Les chiots marchent tout près l'un de l'autre. Leur souffle dessinant dans l'air de petits fantômes. Sous la glace lisse, des ombres bougent. Floues, légères, doucement lumineuses. D'abord, ce ne sont que leurs reflets. Puis, pas tout à fait. Des formes apparaissent, d'autres bergers, plus anciens, plus doux. Les yeux calmes, la queue immobile, veillant sous la surface. Des ancêtres. Des gardiens faits de lumière et de mémoire. Le plus petit chiot pose une patte sur la glace. Et le reflet répond à son geste. L'espace d'un souffle, la glace semble chanter. Une note grave et ronde. Comme un cœur qui se souvient de battre. La mère bergère s'avance. Son reflet se divise en deux. Une moitié d'or éclatant. L'autre, d'ombre profonde. Elle regarde, calme, immobile. Car elle sait ce que la montagne demande. Traverser, c'est affronter ce qui sommeille en soi. Le vent se lève. La neige tourbillonne autour d'eux. Comme des esprits qui s'éveillent. Les chiots tremblent. Mais avancent malgré tout. Petites pattes. Pont frémissant. Un courage né non du silence. Mais de l'amour qui refuse de reculer. Le pont s'efface derrière eux. Et devant, s'élève une forêt de blanc et de vert. Chaque pin, lourd de neige, se penche bas. Comme un moine en prière. Le vent glisse entre les branches, d'abord doux. Puis plus clair. Comme une centaine de voix fredonnant à l'unisson. Ce ne sont pas des mots. C'est un sentiment. De la chaleur, de la peine, des souvenirs. Tout porté par le souffle et la brise. Les chiots bondissent en avant, la queue haute. Poursuivant le son. L'un croit entendre des rires. Ou peut-être seulement l'écho de sa propre joie. Rebondissant entre les arbres. L'autre s'arrête, les oreilles tournées vers quelque chose de plus doux. Un murmure qui ressemble à la maison. La mère bergère reste un peu en arrière. Les yeux suivant les ombres qui bougent entre les troncs. L'air scintille faiblement. Et, l'espace d'un battement. Elle aperçoit au loin des lueurs de lanternes dans la forêt. Pulsant, comme le cœur du village perdu. Les pins se penchent davantage. Chuchotant leurs secrets à travers la neige. Les branches se frôlent, comme des mains qui applaudissent doucement. Comme si la forêt était vivante et voulait leur dire. Suis le son. Suis les rires. Suis la lumière. La mère inspire profondément. La peur au bord du courage. L'espoir tremblant juste derrière. Puis, dans un long souffle, elle avance. La forêt soupire. Et s'ouvre devant elle. À travers les pins murmurants, une lueur commence à naître. Faible, rouge, palpitante. Comme une braise dans la neige. Comme un cœur essayant de se souvenir de son rythme. Les chiots ralentissent, les yeux écarquillés. Le pelage frôlé d'or par la lumière qui grandit devant eux. La forêt s'incline, les arbres se penchant en arrière.
comme pour saluer quelque chose de sacré. Et là, il se dresse. Un grand chalet alpin, seul au milieu de la clairière. Les fenêtres irradiant un rouge profond à travers le blanc. Chaque carreau scintille doucement non pas de flamme, mais de sentiment. Une lumière qui respire. Une chaleur qui attend. Les marches gémissent sous leurs pattes lorsqu'ils montent. La neige fond autour d'eux, révélant de vieilles gravures. Des cercles, des étoiles, des cœurs. Des symboles d'amour et de protection gravés par des mains oubliées. Les chiots posent leurs truffes contre la porte. C'est chaud. Vivant. À l'intérieur, quelque chose s'éveille. Des bougies vacillent en cadence. Des ombres dansent comme des esprits suivant une chanson invisible. La mère bergère reste immobile. L'écharpe rouge captant la lueur du feu. Ses yeux la renvoyant en écho. Il la sent la même pulsation que celle du village. Un souvenir de magie, encore vivant. La porte s'ouvre d'elle-même. Et une lumière douce se répand, dorée, bienveillante, accueillante. Les chiots s'avancent les premiers. La queue haute, les yeux brillants comme des lanternes. La mer les suit. Et la forêt, comme apaisée, retombe dans le silence derrière eux. À l'intérieur, l'air lui d'ambre épais de lumière et de silence. Le plancher vibre doucement sous leurs pattes. Comme si chaque latte se souvenait de chaque pas qu'il a un jour foulé. Tout autour, des murs de miroirs. Haut, infini, respirant la lumière. Chacun ondule à peine. Comme si le verre lui-même rêvait. Les chiots avancent. Leurs reflets se multiplient. 100 petits œufs bondissant en écho lumineux. Chaque rire plus clair que le précédent. Mais à mesure qu'ils bougent, les miroirs commencent à changer. Les reflets se déplacent. Ne montrant plus le présent, mais le possible. L'un révèle un pré baigné de soleil. Les chiots adultes, forts, fiers. Un autre montre la même pièce, vide. Seule l'écharpe de la mère bergère, soigneusement pliée sur le sol. La lumière vacille. L'air se resserre. La mère s'avance, le regard calme. Dans le miroir devant elle, les chiots jouent au bord d'une rivière. Plus grand, plus sûr d'eux. Mais elle n'y est pas. Elle regarde sans crainte, seulement avec tendresse. Car l'amour, même absent, laisse toujours une trace de lumière. Les chiots s'assoient contre ses pattes, sentant son silence. Leurs reflets s'approchent, se fondent, s'effacent, puis reviennent à l'unisson. Les bougies vacillent plus lentement. Le bourdonnement s'approfondit. Et, à travers les miroirs, une lueur s'élève, légère. Une voix sans son qui murmure. L'amour se souvient. Toujours. D'abord, seules les bougies tremblent. Une lueur vacille, un souffle trop brusque. Puis l'air lui-même se déplace. Les miroirs frémissent. La lumière ondule comme du verre liquide. Chaque reflet se tord, se fond, se dissout dans le blanc. Une tempête éclot dans la pièce. Pas de orgue dedans. La neige jaillit de nulle part, tourbillonnant dans un silence furieux. Les chiots glapissent. Leurs petites pattes glissent sur les lames gelées. Leurs écharpes rouges claquent, drapeaux perdus dans la lumière du blizzard. La mère bergère hurle leur nom. Sa voix engloutie aussitôt par le vent. Le monde devient un flou de blanc et de mouvement. Une bougie bascule, sa flamme s'éteint d'un souffle. Le verre éclate, les miroirs se fendent. La lumière se brise en mille éclats neigeux. Elle avance. Les yeux plissés, le poil figé de givre. Le cœur battant plus fort que la tempête. Les silhouettes des chiots traversent la neige. Petites ombres vacillantes qui appellent. Puis disparaissent. Puis reviennent. Puis disparaissent encore. Le vent rugit, désespéré, vivant. Il n'est pas en colère. Il a peur. La magie, arrachée, cherche ce qu'elle a perdu. La mer bondit. À travers la neige, la lumière, les échos brisés. Et s'efface dans le blanc. Et, un instant seulement. Un seul son demeure. Une larme fondant dans la neige. Puis le calme. La tempête s'éteint, comme un souffle longtemps retenu qui s'abandonne enfin.
La lumière filtre à travers le blanc d'abord pâle, puis doré, tiède. Le sol devient translucide, miroitant d'une lueur bleue. Une caverne. Sous les racines gelées de Wanjan. Des cristaux se dressent comme des flammes figées, hautes, frémissantes. Leurs arêtes scintillent d'un feu pâle, palpitant. Palpitant. Comme si la montagne elle-même avait un cœur. Et là, au centre, deux petites silhouettes blotties l'une contre l'autre. Les chiots. Les yeux grands ouverts, le pelage poudré de givre. Mais vivant. Chacun rayonne faiblement une lueur rouge sous la neige. De minuscules braises de ce que le village avait perdu. La magie, portée sans le savoir dans leur cœur. La mère bergère apparaît au bord de la caverne. L'écharpe déchirée, le souffle court, les yeux brillants dans la lueur. Elle les regarde, l'amour et le soulagement montant comme la chaleur après l'hiver. Les cristaux répondent. La lumière enfle, s'étend comme l'aube. Baignant la pierre, le pelage, la peur. Elle avance lentement, avec révérence. Et les chiots courent vers elle. Ils se retrouvent au centre de la lumière. Museau pressé, queue tremblante. 3 battements de cœur, un seul rythme à nouveau. Et à cet instant, la caverne respire. Chaque cristal s'embrase d'or. Chaque ombre devient chanson. Le cœur de la montagne se réveille. L'amour a retrouvé son écho. La caverne s'illumine davantage. L'or s'infiltre dans les parois. Comme si la lumière apprenait à vivre de nouveau. Les cristaux vibrent, profonds, tièdes, vivants. Leur battement s'accorde à celui de 3 cœurs unis. Les chiots posent la tête contre la poitrine de leur mère. La bergère baisse doucement les yeux. Une seule larme glissant le long de son museau. Là où la larme tombe, la glace éclot en lumière. Des pétales de cristal blanc-feu s'ouvrent. Chacun portant le reflet de leur visage. Une famille enfin réunie. Puis une pulsation. Un battement à travers la montagne. La lueur s'élance vers le haut. À travers la pierre, la neige, le silence. Et là-haut, très loin au-dessus, les lanternes de Wanjan se rallument. Une, puis une autre, puis encore une. Jusqu'à ce que tout le village respire de nouveau l'or et la vie. La montagne exhale. La tempête est finie. Le monde, jadis brisé, se souvient de la chaleur. La mer lève le regard vers la voûte. La lumière ruisselant sur son visage. Les chiots penchent la tête. Les yeux brillants comme de petits soleils. Et pour la première fois depuis que l'ombre est tombée, ils sourient. La neige cède sous de douces pattes. Derrière eux, la bouche de la caverne luit encore. Un or discret qui se fond dans le souffle de la montagne. Ils avancent vers l'aube. Wanjan s'étend en contrebas. Paisible, vaste, étincelante comme un rêve retrouvé. Une à une, les lanternes se rallument. Les toits s'épanouissent de lumière. Les fenêtres s'ouvrent. Et le village exhale sa chaleur dans l'air froid du matin. Les chiens restent immobiles, côte à côte. Leur haleine monte en volute. Petit nuage de vie contre la nuit qui s'efface. La mère bergère baisse la tête vers ses petits. Ils se blottissent, les queues frôlant son pelage. 3 ombres dessinées d'or. Une cloche sonne au loin. Puis une autre. Et encore une autre. Jusqu'à ce que toute la vallée chante en notes d'argent. Wanjan éveillé à nouveau. Chaque fenêtre murmure merci. Chaque éclat de neige saisit la lumière naissante et vibre doucement. Comme de minuscules cœurs se souvenant comment briller. Les chiots se serrent contre elle. Les yeux grands ouverts devant la magie qu'ils ont ramenée. La mère contemple le village avec une fierté silencieuse. Gardienne qui n'avait rien demandé. Et qui a tout donné. Au-dessus d'eux, le soleil grimpe sur la montagne. Changeant la glace en verre. Et le silence, en paix. Une brise douce traverse la vallée. Portant la chaleur des lanternes. Et quelque chose d'autre. Une mélodie. D'abord légère. Comme des flocons chuchotant leurs secrets entre eux. Puis plus claire. Une berceuse née de la pierre et du ciel. Les chiots lèvent la tête. Les oreilles dressées. Le museau frémissant. Ils l'entendent.
Un chant sans parole. Tissé de cloches, de vents, de battements de cœur. Le son d'un foyer qui se souvient de lui-même. La mère bergère ferme les yeux. Cet air, elle le connaît. C'était la mélodie qui autrefois résonnait dans le village, quand l'amour était fort. À présent, elle revient, portée par leur courage. Les flocons s'élèvent au lieu de tomber, tournoyant dans l'air, comme des notes sur des cordes invisibles. Chaque flocon scintille d'or le temps d'un battement, puis s'éteint doucement, comme un soupir devenu lumière. Les chiots courent après la musique, leurs petites pattes traçant dans la neige des sentiers lumineux. Leur rire se mêle au chant lui-même, devenant une part du rythme de Wanjan. Et pendant un instant parfait, le monde entier vibre avec eux. Le chant de Wanjan vit à nouveau. La mélodie s'écoule jusque sur la place. Les lanternes se balancent à son rythme, leurs flammes dansant comme de petits cœurs d'or. À chaque fenêtre, des visages apparaissent. Les villageois, emmitouflés dans leur couverture, les yeux grands d'émerveillement. Ils murmurent, puis les murmures deviennent des sourires. Et au centre de tout cela, 3 silhouettes traversent la neige. La famille des bergers. Les chiots bondissent, poursuivant la musique. Leurs pattes projettent des étincelles dorées. Chaque pas laissant des rubans de lumière qui flottent, se tordent, scintillent. La mer les rejoint, la queue balayant l'air comme un pinceau de feu. Ensemble, ils tournoient sans hâte, dans une joie qui ne connaît plus la peur. Le chant de Wanjan s'accélère. Les cloches se mêlent, le vent s'accorde en harmonie. Les villageois applaudissent doucement depuis leur balcon, et les rires se propagent comme des reflets de soleil sur l'eau. Les chiots roulent, bondissent, se relèvent. Les yeux brillants, le cœur ouvert. La mer les regarde, et pour la première fois, rit vraiment. La neige elle-même semble s'y joindre, tombant plus lentement, plus rondement, comme si elle dansait aussi. Un instant, Wanjan n'est plus un village. C'est un battement de cœur fait de lumière, et l'amour rendu visible. La danse de la joie. Un chant de survie. Une promesse murmurée entre le vent et le pelage. Nous sommes rentrés à la maison. La musique s'adoucit. La neige retombe plus lente, plus légère. Chaque flocon se posant comme un soupir sur des cœurs apaisés. La famille se tient au centre de la place. Sous leurs pattes, une lueur douce se répand, dessinant de petits halos dans la neige. La mère bergère baisse les yeux. Sa patte lumineuse. Ni éclatante, ni aveuglante. Mais stable, chaude. Elle la soulève, intriguée. Les chiots regardent, les yeux grands ouverts. La lumière palpite au rythme de son cœur. Alors, elle comprend. Le don n'était pas caché derrière une porte, ni prisonnier de la montagne. Il était là. Dans chaque pas fait pour protéger. Dans chaque souffle partagé pour apaiser. Dans chaque instant où l'amour a refusé de s'éteindre. Les chiots se blottissent contre elle. Leurs écharpes rouges, doucement lumineuses, semblent de petites flammes préservées à travers la tempête. Elle penche la tête, les frôle d'un museau tendre. Les écharpes se touchent, 3 fils qui s'entrelacent. Et, un instant, la lumière dessine une seule forme. Un cœur. La montagne soupire d'approbation. Le vent fredonne, grave et doux, comme s'il murmurait un secret que seuls eux peuvent entendre. La vraie magie n'était jamais le pouvoir. C'était le courage. D'aimer malgré la peur. De guider dans la nuit. De rester quand le monde devient froid. L'écharpe de la mer se défait. Elle glisse, se posant doucement dans la neige. Elle la regarde s'immobiliser. Sans tristesse, mais en paix. Elle laisse partir ce qui fut perdu, pour faire place à ce qui demeure. La lumière dans sa patte s'éteint, mais la chaleur demeure. Car l'amour, une fois éveillé, ne s'endort jamais plus. La nuit retombe sur Wanjan, mais elle n'est plus vide. Elle brille. Les lanternes scintillent comme des constellations tombées sur la terre. Le village vibre d'une joie tranquille.
Les fenêtres soufflent une lumière dorée dans la neige. Sur un petit balcon surplombant la place, 3 silhouettes sont blotties l'une contre l'autre. La famille bergère. La mère, calme, solide, les yeux doux comme le crépuscule. Les chiots, l'un lové contre sa patte, l'autre appuyé contre son épaule. Tous enveloppés dans le silence tiède de la tendresse et de l'amour. Ils contemplent leur village. Les lanternes qui vacillent. La neige qui retombe. La paix qui berce le monde comme une berceuse. Au-dessus d'eux, le ciel frissonne. Une lueur discrète. Puis des rubans de vert et de violet se déploient. Une aurore. Douce, lente, comme un souffle rendu visible. Les lumières tissent leur fil à travers les étoiles, se reflétant dans leurs yeux. Les chiots penchent la tête, les oreilles frémissantes devant la chanson muette du ciel. La mer sourit, car elle sait. La montagne se souvient d'eux. Le vent chante leur nom. Et la lumière, leur amour, ne s'éteindra jamais. Le monde s'apaise à présent. Plus de mots. Rien que la chaleur. 3 silhouettes. Un lien. Un village doré d'or dans la nuit. Et ainsi. La nuit se souvient. Wanjan dort sous son voile d'or. Et quelque part, sur un balcon silencieux, 3 cœurs rêvent ensemble. En sécurité, au chaud, unis. La montagne fredonne doucement. La neige murmure dans son sommeil. Et si l'on tend l'oreille, on peut encore entendre ce léger battement. Ce chant du courage. Cette berceuse de l'amour. Car la lumière n'est pas quelque chose que l'on trouve. C'est quelque chose que l'on garde. Dans chaque choix de rester. De protéger. De croire. Le monde oublie, parfois. Mais l'amour, lui, se souvient. Toujours. C'était Belle Petite Famille, la magie de Wanjan. Une histoire pour le cœur qui écoute encore.